Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind hier wieder mit dem Trevor unterwegs und gehen ja jetzt, wie letztes Mal schon angesprochen, zu der Raubüberfall oder zum Raubüberfall Mission, korrektes Deutsch. Ja, wir fahren jetzt zu dem kleinen H runter und dann nachher starten wir den Überfall auf Merryweather ist, glaube ich. Und dann nachher, ja, gehen wir dort irgendwie so eine Waffe mücken oder so, wir sehen es ja dann gerade. Ich stecke fest. Ah, jetzt. Ah, immer noch. Immer die blöden Kästen hier überall, ey. Verdammte Scheissdreck. So. Also, wir sind eh gerade unten jetzt beim Floyd seiner Hütte. Dann startet hier die Mission. Jetzt müssen wir da wieder die elendige Stege rauflaufen da, ja voll. Also gut, dann starten wir die Mission da. Wait, Floyd! Hey, you guys, I'm expecting company, all right? Want this place clean. Wade, you tidy. Floyd, massage. No, I really Do don't you want me to think get my dick out again? No, Huh? no. Does anyone want that? No. You're right. You're right. Hey, bro, what's up? Oh, hey, bro, you're late. 9 years fucking late. You're so late, in fact, that you have no right to call me bro. Is that clear? Ah, shut the fuck up. You're like a broken fucking record. Oh, yeah? Well, you're like a shit. Exactly like a shit. Where's the assistant? On his way. Kid idolized this. He gives me the creeps. Yo! Yo, Frankie, we were just talking about you. Ah, nattering. You know how it is. Yeah, whatever, man. So what we doing here? We're working, amigo. Taking a score. Yeah, done most of the planning, and I think we're gonna literally make out like bandits on this. Did you talk to Lester? Yeah, I called him. Apparently he's in the hospital having his vagina cleaned or some shit. He's got a wasting disease. 20% saved. Nah, that's not how we work. Well, you'll forgive me, but that's how we're gonna work this time, all right? We're doing it my way, because as I recall the last time when we did it your way, we all got shot at, you got buried, resurrected, turned into a twat, and Brad ended up in a fucking prison! Yeah, and Lester told us not to do that job, but we did it anyway. And Lester seems pretty good, man. Would you shut the fuck up, all right? And you, Michael, owe me, all right? So this time, we do things my way. Yeah, and what about after this? After this, we think about things. So what's the plan? Easy. We are sinking a freighter into Los Santos Harbor, all right? Now, Daddy's little helper, you're gonna be on the bridge, all right? You're the lookout. And you're boarding the freighter and planting charges. Me, I'm running the deep water salvage operation with a little help from my friends. You, fat man, of course, well, you're not one of those friends. Which part is easy, though? Oh, for fuck's— Where'd you get the pussy, Mikey? Man, fuck you. Ah, better! I like that. Fuck you. Good. Good. All right, now let's go make some money, ladies, huh? Brilliant. Don't be a dick. Oh, your wish is my commando, master. Let's go, Junior. Hey, Wade, get Michael a wetsuit, all right? Take him to the boat. Oh. Stop dragging your heels, kid. We need some transport. I'm coming, man. Okay, gut, also da gehen wir da mit dem Franklin zu der Brücke und er ist dann der Späher, der uns dann wahrscheinlich Bescheid gibt, wenn irgendetwas passiert oder irgendjemand kommt, so wie ich jetzt verstanden habe. Also wir fahren jetzt einfach mal zu dieser Brücke und dann wird wahrscheinlich eben gerade die nächste Zwischensequenz kommen. So, also das ist gerade da vorne. I'll stop the car in the median here. Get out, find your spot on the side of the bridge and call Michael. Okay, man, sure. Okay, jetzt spielen wir den Franklin und jetzt müssen wir da. Wo müssen wir da her? Ah, einfach da runter. Okay, dann müssen wir da von daher spähen in dem Fall. Hallo? Lauf runter. Hat einfach automatisch umgekehrt. Hey, dog, I'm in position. Let me know when you're ready. All right, F, I'm in position. Damn, that's a long way up. So make sure I don't run into any trouble when I get there. Fucking Trevor. All right, I got you, homie. Hey, yo, there's two guards. These are bad dudes, right? From what I read about them, yeah. They ain't no peace workers. Okay, jetzt da oben steht irgendwie etwas zum Heranzoomen. Aber zoomen muss ich ja gar nicht, ist schon da. Okay, jetzt muss ich die da wahrscheinlich umhauen. It's clear, man. Climb aboard. Voll daneben geschossen, ey. Friends. T-pick four spots for the bombs. Keep an eye on me, okay? There's some serious manpower on that ship. Okay, jetzt müssen wir ihn ja ein bisschen durchlassen, zu verteidigen. And armed. I'm moving up to the next position. Hey, do this quick, man. I don't know how much backup they got below deck. I can do it quick or I can do it right, okay? Sieht die immer so schlecht durch das Visier durch. Da ist, ah, dort hinten kommt jetzt eins, darf ich den nicht gerade abschiessen, sonst checkt er's. Guy at the top of the gangway stairs. I'm taking him out. Ups. It's clear. Rig the Oh, der hat nicht, aber der hat's aber gesehen, dass er umgenietet worden ist. Hey, if this is Trevor's thing, why ain't he doing any of the wet work? 'Cause he's screwing around in a submarine. I don't know how we got roped into this shit. Here I go. Vorne ist wieder einer. Dort. Haben wir. Da oben ist noch einer. Making a run. Ist auch noch einer. Vorne ist noch mal einer. Mega viele Leute hat es von denen. Und einer ist dort hinten, den ich nicht gesehen habe. Jetzt wechseln wir da aber schnell kurz zu Michael. Third charge is set. I gotta go inside for the last one. Hey, come over to my side of the ship. I'll clear the entrance for you. Wow! Wow! Okay. Hat's ihn einfach weggeschlagen. You can get inside and level up. Ich habe nicht mal geschossen, der Franklin hat ihn abgeschossen. Schießt jetzt der Franklin ihn auch ab? No chance of a cop sit over here. Nein, der kann nie abschiessen. Okay, gut. So, dann haben wir den. Jetzt müssen wir da rauf. Here's the door. Going in. Get back to where I can see you as soon as you can. I'm not gonna screw around in here, all right? Just tell me when you planted it. Oh, shit. Are you okay, man? You gotta go. The alarm's going, man. Irgendwie kann ich mich an diesen Raubüberfall so gar nicht erinnern. Hey, more guys in the port. They see me. Shit. Okay, jetzt kommen da ganz Haufen Typen. I'll take out as many as I can from around the side of the ship. Die auf mich schiessen. Oh, shit. I'm planting the charge. Okay, do it and get out of here. Wo ist da das andere Auto? Wo ist das andere Auto? Ich sehe die nie. Ah, da unten sind sie. So muss auch immer alles bei Nacht sein. Shit, what's that? Ah, da unten. Some attack choppers on you. You gonna have to look after yourself. Stay calm. Ist ein Heli. Shoot it. You'll be fine. Second time I've been out with you, Trevor. And the second time I had one of these crazy choppers coming for me. I'm down that chopper. So, da haben wir. I knew you could do it. I'ma deal with the rest of these fools. Irgendwo ist noch einer, aber ich sehe ihn nicht. Dann müsste rein theoretisch, wenn dort die Straße ist, dann müsste irgendwo da unten sein. Dann. Ah, dort ist er. Hey, So. you got some space outside the ship. All right, I'm coming out of the top floor. Once I'm clear of the ship, detonate. All right, go, man. Dass es schon wieder Leute geben. Ich treffe ihn nicht. Also. Hey, you see those guys? So, die sind da weg. Oh, man, I got you covered. Stern of the ship, more guys. Noch mehr von denen. It's clear. Here I go. I'm making a run for the north side. Ah! Shit, shit, I'm clear. You can blow the charges. That's on your cell, man. Get away from the ship! They going up! Back in that stinking water. I'm in the drink, T. Where you at? Not far out, so you better find this thing quick. The scat eater died. So, also ich glaube, das ist jetzt die Schiesserei schon gewesen. Jetzt müssen wir da Kind that gets crazier the closer you get. Find it. Signal suchen. Wo wäre das denn da? I got it. Okay, incoming. Ah, nicht dafür. Hat jetzt so ausgesehen, wo es über geswitcht ist, das wäre der Trevor gerade bei ihm hin. Bei Michael nebenan, aber so ist es nicht. It looks kinda sinister. If we knew what it was, it wouldn't be top secret or very valuable, would it? Sieht eben hure viel, muss man sagen. Also eigentlich gar nichts. Well, it could give you powers, turn you into So, infinite es wird rage. gerade da unten sein, hä? Nah, just take a shower after, you'll be fine. How did I let myself get talked into this? There it is. Holy shit, hab ich's oder was? So, you Ah ja, ich hab's. Yeah, you're done. Ähm, Team's meeting at Pier muss da irgendwie können kehren wieder, so. Beers are on me. I'll stay for one. That's what you always say. Yeah, well, I mean it now. Ja, okay, und jetzt müssen wir eigentlich nur noch zum Ablieferungsort und der ist ja gerade dort um die Ecke. I get the doc. Und da haben wir eigentlich schon die Mission geschafft, oder der Raubüberfall. Keep it together. I'll be there soon. Also wir fahren jetzt genau kurz dort rüber und dann haben wir das schon geschafft. Here I am. Man, you can say whatever you want about Trevor, but shit, he got it done. Yep, let's hope so. Hey, is that Lester? What? Hey, man, what the fuck you doing here? You should be in bed. Yes, I should be. I would be if certain known associates weren't busy making themselves enemies of the state. The FIB, Merriweather, IAA. You can fuck with them all day long. But when you try and steal an experimental super weapon and sell it to the Chinese, you and everyone you ever knew is gonna be fucked in the ass, you fucking chumps! Hold on, man. A super weapon? The Chinese, what? What you think is in there? I thought he talked to you. All right, man, so what now? Well, maybe I can organize to have it taken back and found amongst the wreckage. Whoa! Holy fuck, Lester Crest! Holding on and looking good, huh? Do you have any idea what you did here? Yeah? I pulled a score. What are you jealous because you didn't get your 20%? That thing doesn't go back, then we will all end up on every watch list in the entire planet. Watch list? So fucking what? So they don't watch, they kill. Idiot, we'll all be dead within a week. Think! All right, listen. Take the truck, take a guy, do what you gotta do. Trevor, All loaded up. Trevor. Great. Then you and the patient can take it all back. Right fucking now! So you mean to tell me this shit was all for nothing? Man, it's the hood all over again. Fuck. Come on, Franklin. You owe me, Michael. I am owed. What you gonna do, huh? I think of something. I gotta get Franklin some work too. I'll take this. Yeah. Lots of mouths to feed, amigo. Tell me about it. Fuck! Gut, also. Ja, er hätte eigentlich 20 Millionen gebracht, aber jetzt hat es gerade gar nicht gebracht. Weil das ja eben so eine super Waffe ist, wo man eigentlich den Chinesen oder so verkaufen, und wir sind eigentlich gerade auf der Most Wanted Liste gewesen, sozusagen. Und ja, jetzt haben wir nichts verdient, also ist eigentlich das Ganze für die Katz gewesen, kann man so sagen. Und da würde ich aber sagen, das wäre es mit dieser Mission von GTA 5. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen. Und sonst sehen wir uns dann einfach in einem anderen Video wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!